İstanbulnıñ belli olmağan yerleri ukrainniñ közlerinen. Andrey Kuzmenko şeer boyu kezintiler ötkerip, Türkiye ve Ukraina arasındaki bağlar, eki memleketniñ umumiy tarihı, Osmanlıq devletiniñ inkişafına Roksolananıñ issesi aqqında aytıp bere. İstanbulnı diger taraftan UATV mühbirleri de körip oldı. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Eki vaqıtta yerleşken Türkiyeniñ medeniy paytahtı Avropa ve Asiya ananelerini birleştire. İstanbulda 3000 cami bar. Şeerde qadimiy Roma, Bizans ve Osmanlı devleti zamanlarında yaratılğan bir çoq tarih ve mimarlıq abideleri saqlanıp qaldı. Кажется, что вот была Османская империя. Öyle körüne ki, bir Bizans bar edi ve soñra er şey tam taqır yer. Bu yañlış. Acayip yazıcılar, eykelciler, mimarlar, siyasetçiler bar edi. Andreyniñ zenaatı tarihiyatçı, onıñ em türk ve ukrain tamırları bar. Mariupol sakininiñ balalığı bu soqaqlarda keçti. O daima küçük vatannıñ tarihı ve medeniyetinen meraqlandı. Ve endi bir qaç yıldan berli Türkiyege köçip kelgen, amma öyle de yabancı memlekette öz yerini tapıp olamağan ukrainlerni de onıñ ile tanıştıra. Целью было собрать этих людей и показать Maqsadım bu adamlarnı toplap, olarğa em turistik İstanbulnı, em de bu yerlerde er künlik yaşayışnı köstermek edi. Adiy adamlar nasıl yaşay, nenen meraqlana, şeerde nasıl meraqlı yerler bar olğanını köstermek. Eksperiment muvafaqiyetli olıp keçti. Öz leyhasına özü aytqanı kibi, İstanbul ruhiyatçınıñ kezintileri bu yalıñız İstanbulnıñ turistik yerlerini, şeerniñ uzaq rayonlarını körmege imkân degil de, amma aynı zamanda Ukraina ve Türkiye arasındaki evelki bağları, Osmanlı devletiniñ inkişafına Roksolananıñ issesi aqqında ziyadece bilmege de fırsattır. Роксолана обратилась. Roksolana öz adını ebediyleştirmek içün daa o zamanları az belli olğan mimarcı Sinanğa muracaat etti. Artımda Hürrem Sultan camisi yerleşe, onı Roksolana öz parasına qurdı. Umumen er şey bu camiden başlandı. Başta cami edi, soñra oña diniy-tibbiy kompleksi quruldı. Bu İstanbulda ilk cemaat hastahanesi oldı ve onıñ parasına baqıldı, bu onıñ fondu edi. Bunıñ ile kezintiler ve şeernen tanışuv Andrey ile kezgenlerge em İstanbulnı yahşıca bilmege, em faydalı malümat ögrenmege, em adamlarnı añlamağa, em de milliy özgünligini is etmege yardım ete. İmran Useinov, Aleksandr Kulibaba, UATV.